Khi chini oro chini bubagrani logewo chini chobano tei bukrak khaine hnai thaipi mane chini bukko kono bilai khe lamso chini ti promote ha party wo tei chini Bijoy Jamatia bo recently GPO thangai tini oro jaga phai tini chungbai baksa haine hai krak khe tei bukhaine hnai kipilai phaijak bono bilai khe hambai chini chobano ragrona ni bagai bo aro jaga bukha kri ani bangi ni oro jaga tini phai bo chini chobano chini bubagrani choba chini rachni phebaro phai thene ni bagai bo tini chungbai baksa oro satung kutuma o manja phai phimani bagai chini pati ni ngoi chini bubagrani bukha ngoi bilai khe hambai ya par Kuling disi kaca nengui kaca orang rally, kuling disi orang bernai tabak orang menteri hatai di sini kangen sepuluh, tapi manifang berat rally kainai, orang jatuh nu patung kaca ni bisi kini paika, tapi bisi ni orang je rally kainai rono hambaya pare satung kutung ma jorau pane sini bubagrano logerawai sini coba nanti bergerak kainai ni kainai bagai, kamu kaca bisi ni rally jengso penuh lainnya sini istirahat bisi tong jatuh nu sai mano o am sayo tei opposition ke bukuri thung ti bramo thamang ne nge tini sapung kutung ma jorau boro ore lo bilai ke hambaya